Maitei rory, mba'éichapa. Jahechamíta hína ñane rembiaporã ko ára pegua. Ñamba'apóta ñane arandukápe hína togue poteĩpa teĩ guive poteĩpa hapy peve. Vamos a trabajar la página 66 al 68 de nuestro libro. Jaha mbogue upépe ikatu jahecha hína peteĩ ta'anga ryrýi hína ha'éva marandu rehegua YouTube rupive. Podemos ver un video a través de para ver una noticia. Upe jareko ñañemongeta hag̃ua he'i para conversar. Nde távape piko oĩ yty tape rehe, si hay basura en el suelo en tu ciudad? Mba'égui oĩ yty ñande rekohápe, porque hay basura en nuestro hábitat, en nuestra comunidad? Moõpa oñemombo yty térã mba'e ojejapo chuguikuéra? Dónde se tira la basura o qué se hace de ella? Mba'éichapa ikatu ne mboyve yty ñande rekohápe mboyvyve? Cómo podemos hacer para que se disminuya la basura? Yty piko ikatu ipypénte térã ikatu avei oĩ yvate arapa'ũ rehe? La basura puede estar solamente en la tierra o también en el espacio, en el aire. Upéi he'i amoñe'ẽ leo. Yty arapy. Basura en la tierra, entonces. Pyhare potĩ jave rema'ẽramo amo yvate arapy gotyo, jahecháne jasy ha mbyjakuéra omimbi asýva hína. Ág̃a katu ndajahechaichéne heta mba'e yvypóra rembiapokue oĩva amo yvate. NASA-gua he'i oĩha ko'ág̃a amo yvate arapýpe hetaiterei mba'eve ndoikovéiva ha ovevereipáva hína. Oĩ heta he'íva ndaiporiha mba'e rehepa jejepy'apy hag̃ua, jepe upéva oĩ tapicha arandu ojepy'apýva upe oikóva rehe amo yvate ha oñembyatýva ohesa'ỹijo ha ohecha hag̃ua mba'épa ikatu ojejapo. Ojehechakuaa hepyeterei ha oñembyatypa hag̃ua umi satélite ha cohete tujakue oĩgui mombyryeterei ojuehegui. Avei láserpe oñembokapu hag̃ua ha'e peteĩ mba'e ndaikatúiva gueteri oiko, ndojekuaáigui mba'eichaitépa ikatúne ojejapo. Ág̃a katu ojehechakuaa avei oñeñangarekova'erãha arapýre, anive hag̃ua ojehapyparei mba'evekuéra amo yvate. Satélites Sputnik omba'apo ñepyrũ guive su porundysa popa pokõime, ko'ág̃a peve oñemoĩ amo arapýpe ojere hag̃ua yvy rehe. Irundy su satélite ha umívagui irundysánte omba'apo porã. NASA he'i aipo pokõisu satélite ha cohete tujakue rupi oĩha amo yvate umi mba'e tujakue, ojojuhu ha ojojapi sapy'árõ iku'ipáne ha ipehẽnguekue isarambíne ára rehe. Umi pehẽngue ha ku'ikue michĩramo jepe ikatu ombokua umi mba'eveve oiko porãva rehe ha ojejapíramo hese, jepe ko'ã mba'e ikatu oiko amo yvate, NASA-gua he'i ndaha'éi jepy'apyeterei hag̃ua. Jahechaháicha ko'ág̃a rupi yty ikatu jajuhu opa henda rupi, ápe, yvate ápe ári ha amo yvateve arapýre. Néi, ápe jarekóvaicha oĩtete momarandúva un texto informativo ajépa. La lectura nos habla entonces de que hay basura, así tanto como en la tierra, también en el espacio hay basura, que hay muchísimos satélites que no están en funcionamiento, que ya no sirven más y están volando en el espacio, ¿verdad? Y que no encuentran la forma de destruir por el elevado costo que eso acarrearía y también no se puede desintegrar con un cohete, con un misil, porque no se sabe el daño que puede ocasionar. Bueno. Jaha ñane arandukápe. Ápe he'i, amohenda he'iséva ykére castellano-pe. Ubico entonces esta palabra al lado de su significado en castellano. Arapy, upéicharõ mba'épa he'ise jahekáta ko'ápe hína? Moõpa oĩ arapy. Jasy avei. Moõpa oĩ arapy? Jasy, mbyja, yvypóra, jejapi, mbyaty, mbokapu, mba'evevekuéra, mba'evevekuéra, sería lo que, todo lo que vuela ahí, que sería entonces los satélites. Ohesa'ỹijo, analizar, yty, basura, upéi jareko ñangareko va'erãha, se tiene que cuidar, rete omimbi pehẽngue ku'ikue. Entonces vamos a ubicar según su significado en castellano. Upéi he'i ahaiguy mbohovái opyta porãvéva. Subraya la respuesta más correcta. Pyhare potĩ jave mba'e ojehecha yvate, jasy ha mbyjakuéra, yvypóra rembiapokue, heta mba'e. Ajépa. Ojehecha jasy ha mbyjakuéra, mba'épa hína sagua yvate oĩha, heta mba'e, veve ha ajépa, hetaiterei mba'e veve. Mba'éichapa opyta ojohegui umi satélite ha cohete, ag̃ui, mombyry, ojoykére, se queda cerca uno del otro, lejos. Mboy satélite tujukuépa oĩ, he'i, Cuántos satélites viejos inservibles hay en el espacio? Moõpa ikatu ijuhu yty, dónde podemos encontrar la basura, yvy apére ári, sobre la faz de la tierra, yvate arapýre, en el cielo, opa henda rupi por todos lados. Ma'erã moñe'ẽrã ha'e, el texto es, ñe'ẽ porãhaipyréva, literario, porombo'éva, instruccional, pukarãva, humorístico o momarandúva, informativo. Ajépa, informativo sería. Mba'épa ojehechakuaa moñe'ẽrãme, qué se ve más, mombe'u'anga, descripción, ñomongeta, conversación, myesakã, explicación, mombe'u, narración. Myesakã ajépa, explicación. Mba'e rehépa oĩ jepy'apy moñe'ẽrãme? Porque hay preocupación tekoháre, hymbakuéra avakuérare. Tekoháre. Upéi he'i ambue toguépe, Mba'e haimby oje'e ko'ã kuaarapo ha hai ipype ijykére. Entonces vamos a buscar en el texto después en qué párrafo se encuentran esas expresiones y vamos a numerar al lado con, teniendo en cuenta el número de párrafo, a qué número de párrafo corresponde. Upéi he'i, Ahai mba'épa ojoavy moñe'ẽrã iñe'ẽporãhaipyréva ha opomarandúva. Entonces vamos a escribir entonces la diferencia que hay entre un texto literario y un texto informativo. Néi, pépe upéicharõ, upéi he'i pokõihápe número 7, Ahai mba'eichagua moñe'ẽrã ohove ñe'ẽporãhaipyre térã momarandu. Entonces acá tenemos algunos ejemplos y vamos a escribir con qué se relaciona, si con texto literario o con texto informativo. Haihára omombe'u oñandúva, el autor escribe sus sentimientos, hesakã oje'éva ipype, informaciones claras, omombe'u oikóva añetehápe, cuenta veracidad de los hechos, cuenta solamente los hechos reales, oipuru ñe'ẽ porã, utiliza figura literaria, ndaha'éi oikóva añetehápe, es fantástico, irreal, omyesakã mba'épa oiko, aclara todos los hechos. Néi. Ha peve ñane rembiapo.